ta ta tam long phong à biệt mau cái bài khuôn phong tam tiền đầy phong tiền trường phong mau hoặc cái bài vui vậy chẳng nè chăm xong bài xong ta rộp ở đây chăm thang nhưng khôn hà ôi bộ một cái xong đáy khăn một tên nên cơ phát chân à nè chó là chó khôn cơ khăn hay miên ta môi nâng à thông xe ngàn cơ à tại đặt đây là bộ quạt nó bởi dùa xẹp lịch mà bởi dùa nơi lửa thân nâng tên nâng nhóm thời thơ mạch chờ bộ má chà lo thằng côi lửa thân nâng hãy có máu ta chân máu dùng đây không được chứ ôi chà bong miên khơi vào đây nhầm tê át khơi tê từ xuống bông nhầm nô xuống bông nhầm nô xuống bông nhầm nô cho nó tay át khơi bông bông trời ta tận nơi cho mới cái nhóm ôi bông xa សូម គោរព និង ជម្រាប សួរ ដល់ ពុក ម៉ែ បង ប្អូន លោក យាយ លោក តា និង ប្រិយ មិត្ត ដែល កំពុង តែ ទស្សនា នៅ កម្មវិធី រាត្រី រន្ធត់ នៅ ក្នុង សប្តាហ៍ នេះ កម្មវិធី រាត្រី រន្ធត់ បាន វិល មក ជួប ពុក ម៉ែ បង ប្អូន លោក យាយ លោក តា និង ប្រិយ មិត្ត សា ជា ថ្មី ម្ដង ទៀត ប៉ុន្តែ នៅ ក្នុង សប្តាហ៍ នេះ គឺ យើង មាន ពិធី ការណី ថ្មី មួយ រូប ទៀត មក ជំនួស កញ្ញា ពីយ៉ា ដោយ សារ តែ កញ្ញា ពីយ៉ា និង អ្នក នាង លំអង មួយ រយៈ នេះ គាត់ ជាប់ មមា ញឹក ក្នុង កិច្ច ការ ងារ ដែល ជា មុខ របរ ផ្ទាល់ ខ្លួន របស់ គាត់ ដូច្នេះ សូម ឲ្យ ពិធី ការណី ថ្មី ជួយ ណែ នាំ ខ្លួន ទៅ កាន់ ទស្សនិកជន ក៏ ដូច ជា ពុក ម៉ែ បង ប្អូន យើង ផង ដែរ សូម ជម្រាប ចា ជម្រាប សួរ នាង ខ្ញុំ ចា នៅ នវិន ផង ដែរ ថ្ងៃ នេះ មាន កិត្តិយស មែន តែន ដែល បាន មក បំរើ អារម្មណ៍ ពុក ម៉ែ បង ប្អូន ចា ទស្សនិកជន ទាំង អស់ ដែល តែ ទស្សនា កម្មវិធី រាត្រី រន្ធត់ ផង ដែរ ចា ថ្ងៃ នេះ គឺ ខ្ញុំ សប្បាយ ចិត្ត មែន តែន ចា ដោយ សារ តែ កម្មវិធី ប្លែក ហើយ អ្វី ដែល ខ្ញុំ សប្បាយ ចិត្ត ខ្លាំង គឺ ខ្ញុំ បាន ជួប ជាមួយ នឹង idol របស់ ខ្ញុំ ហើយ ទស្សនិកជន ចង់ ដឹង ថា idol របស់ នាង ខ្ញុំ ជា អ្នក ណា ទេ ចា ទី ទៀត រង ចាំ ទស្សនា ទាំង អស់ គ្នា ចា គាត់ គឺ ជា តារា ដែល សម្ដែង តែ រឿង ខ្មោច ចា កាល រយៈ 2 កន្លង មុន រហូត ដល់ បច្ចុប្បន្ន នេះ ផង ដែរ ចា បាទ ទស្សនិកជន ប្រហែល ជា ធ្លាប់ បាន ស្គាល់ ហើយ អ្នក នាង Darwin គាត់ ក៏ ជា សិល្បៈ បាទ ជា តារា សម្ដែង ហើយ ក៏ ជា ពិធី ការណី មួយ រូប ផង ដែរ ដែល កម្មវិធី យើង វគ្គ មុន នោះ បាន អញ្ជើញ គាត់ មក ធ្វើ ការ ចែក រំលែក នៅ រឿង រ៉ាវ ដែល គាត់ បាន ជួប ផ្ទាល់ ប៉ុន្តែ ដោយ សារ តែ កម្មវិធី យើង ឃើញ គាត់ មាន ថ្វី មាត់ ល្អ ក្នុង ការ បក ស្រាយ ដូច្នេះ យើង ក៏ អញ្ជើញ គាត់ មក ធ្វើ ជា ដៃ គូ សន្ទនា ជា ពិធី ការណី នៅ ក្នុង រាត្រី នេះ ហើយ Darwin មានចំណាប់អារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចដែរចំពោះកម្មវិធីនេះទៅបំផុតនេះនិយាយទៅខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្លាំងខ្ញុំចូលចិត្តអ្វីដែលសំខាន់ហ្នឹងគឺខ្ញុំចូលចិត្តចាជាតារាសម្ដែងជាពិធីករពីមុនខ្ញុំស្គមខ្លាំងខ្ញុំជា model ទៀតតែដោយសារឥឡូវខ្ញុំរៀនឡើងគីឡូអញ្ចឹងបើយើងបដូរពីកម្មវិធីមកពី model ទៅជាតារាសម្ដែងក៏ដូចជាពិធីករពិធីការនេះសម្រាប់បំរើអារម្មណ៍ទស្សនិកជនចាឲ្យតែពុកម៉ែបងប្អូននៅធ្វើការនេះខ្ញុំនៅតែពេញចិត្តក្នុងការសម្ដែងក៏ដូចជាថតជូនចាហើយថ្ងៃនេះប្លែកខ្លាំងណាស់សប្បាយចិត្តបានជួបកម្មវិធីយើងហើយបានជួបជាមួយនឹង idol យើងទៀតយើងអត់តន់បញ្ជាក់ថាភ្ញៀវកិត្តិយសយើងនៅក្នុងរាត្រីនេះជាអ្នកណាទេប៉ុន្តែយើងសូមសម្ដែងសម្ដាលជាមួយពិធីការណីថ្មីបន្តិចសិនតែកន្លងទៅDarwin ធ្លាប់ទស្សនាកម្មវិធីនេះជាប់ដែរទេឬក៏យ៉ាងមិនដែរចានិយាយទៅនាងខ្ញុំទស្សនាច្រើនហើយមានអារម្មណ៍ថាពេលខ្លះខ្លាចពេលខ្លះហ្នឹងមានអារម្មណ៍ថាអូយសំបីតែថ្ងៃនេះបងនិយាយធំមុននឹងមកថតកម្មវិធីយើងយល់សពឃើញយល់សពឃើញព្រៃសពឃើញថាគេហៅទៅកន្លែងមួយមានលអាងទៅចុះទៅក្រុមកន្លែងហ្នឹងស្ងាត់តែដល់ពេលទៅដល់មានគេចាំវាយមកគេថាគេគុំយូរគេចាំវាយតែវាយឈ្នះគេបើចាស់បុរាណលោកថាបើសពឃើញអញ្ចឹងយើងវាយឈ្នះគេមិនន័យថាយើងអត់ឈឺទេតែបើយើងវាយចាញ់គេយើងឈឺអានេះគ្រាន់តែជាអ្វីជំនឿដែលគេនិយាយតៗគ្នាសម្រាប់ការជឿឬមិនជឿអាហ្នឹងអាស្រ័យលើអារម្មណ៍ទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាដែរគាត់ចាចាប់អារម្មណ៍ក៏ដូចជាជឿមិនជឿអញ្ចឹងណាបងសម្រាប់កម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់នេះដែរខ្ញុំមើលឃើញនៅក្នុងការខមមិនដែលប្រិមិត្តក៏ដូចជាទស្សនិកជនមិនមែនតែនៅក្នុងស្រុកខ្មែរទេនៅឯនាយសមុទ្រមានអូស្ត្រាលីមានអាមេរិក
hay nâng nơi cổ rê hàng tập bộ nó có quạt quạm trô hay tu sân nơi cảm bị thi thì trầy rừng thốt đi chẳng bóng đài xâm rạp bốc mai bóng ô nâng tu sân nơi chôn khác quạt nơi tại mình toàn chưa thà vì ọt miền này thế rừng khám mau rừng bì bây xa chẳng quạt kết thả ọt miền nế tần tay xâm rạp nơi đại chụp nơi đại chụp nơi rừng ra ấp tỏ bà cứ miền chẳng vần tên chẳng bà sẽ chạy dương bà hơi quạt cầm mình cho nông cam vị thi nó quạt trong vơi ca chạy rừng lệch bàn tay đại xa tại nẹ đập nguồn cam vị thi dương nó quạt xông riêng trong tam lệ riêng bà ơi miền lùng đập lùng đòi nẹ cho ruộng dần tới chẳng cam vị thi dương có trong bình chạy tự đo tu sinh lịch chốn có đôi chìa phục mai bóng ôn dương phong đại thà chùm cua ca chụp nơi rừng ra bài phạm bây chùm nửa ní vì mình men tu tơ tiền ốc tê thì vì miền này khác của chuột này khác của ọt ấy chẳng thế này. Đã viên ca vì vẹn muốn cứ thọp vậy thà chuột đấy. Chà bông chà. Bà thọp bọ sẽ thà chuột. Chà ôi chuột trời. Bà phần tay sở mẹ khi nhóm cứ khi nhóm bởi tôi chỉ khi nhóm căn cam bị thi nít năng vì dùm nó nơi khang ở rạch dô lần lào ấy nè. Chà bà chuột. Mà tôi bà chuột bọn ấy có khi nhóm ọt đại bán chuột này. Cùng tha lại khám hỏi xong bây tại à bì ấy có khi nhóm ọt đại bán chuột để phần tay tam ca sắc xa sao chỉ được bọc nhom có đôi chi nẹp prai mùi chùm luôn nơi không bệ Phật sa sơn á nơi không buồn chấp bạc Phật sa sơn á nó có miền chạy chẳng để để còn tên mình mau pri bảy sa nhé cứ mau pri bảy sa á prai đã xong rồi cái cứ miền thật bà cứ miền bật bật cọt rồi còn là than này khác bật chụp này khác ọt chả sẽ đánh được nhom khi mà ai chụp thì hay tôi dừng đây cái chân khác quật chụp nhom bây giờ đây cả tháo bong ở lấy khai thì thì có nè dây đàm khám áo ấy bà nè dây đàm khám áo ấy bà dường dây đàm khám áo ấy mẹn hay mỗi tiết có tháng khi nhóm nâng khai chỉ nè bị phía phơi ngần ngật phơi ấy chẳng hạn ná đà phơi ngần ngật tam bất khi nhóm mẹn đà phơi ngần ngật ấy tế nâng sông đà phơi thân áo thân bà nhóm đà phơi phơi đôi cái tu sân đây cái chôn chẳng khỏi nè thà cam đi thi dường ní dân còn tại thưa ca cho lọc bằng chăng nơi bài chung lưu nâng sạc sàn à chi vi xét bài ả rụ bầy hồi dân trong giấy tha dân qua cổ cài nơi rương bây giờ tây tạ ca khá rương ba chữ bọn khá đây là bộ mai bọn phổ ôn của đôi chì bây mật dân khá quạt chụp nâng quạt thưa ca chạy rùm lệ tầy bà tại trọng chư mình chưa rư gọi dàng ná nâng ả sài nơi lơ ca kết nâng bị cha rà ná tờ tam kể tệ dốt đói phiệp trầm trầy rồi bỏ họ tu sinh lịch chôn rồi đôi chi phục mai bằng phổn tài hay mùi tiết mùi rực rỡ nick trong sân kết khơi tha bảy mật dương quạt cho rum khâm bên tràn chi ở sọ khăm ai nè là bị môn quạt xe chi ong lê bị khăm ai nó trong mơ ở chỗ chúng ta quạt quan tro mình tên chỉ một cam thì bằng dương bà chỉ vì sao nè là quạt trọp chùa và đôi mật phe nhầm trong chùa quạt chùa tiền này chặt cục tổ sải nhá bà quạt chùa quạt lư sủng lên sải lư sủng lên dùng mà quạt chui là hồi chân tới bàn thà nè để con chút con chưa tại nè mình chút mình chưa tại con bầm mạt nhé bầm mạt chút mình tên bây giờ khla chiên dương nè thong mà đã làm chút từ tiền chăng môn năng dương chút chưa mùi năng như kia để vô dương nơi khăn ông để trầy ní dương chút chưa mùi năng mà cha ô bật thong cam thì vẫn tích sần ក៏ក្រៃធម្មជាតិបាត់ទុំមួយវងក៏ពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ៗការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករបេះហាហរហូតដល់7.9%ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាងវ័យ២ថងជាតិពេលកំពុងរៀនបាត់បង់គេហាថានភ្លាមសប្បកម្មស៊ីងធៀងមានលក់គ្រឿងកញ្ចក់ដូចជាសាច់គោងៀតសាច់ជ្រូកងៀតនិងសាច់មាន់ងៀតដែលមានរសជាតិឆ្ងាញ់ពិសេសនិងជាផលិតផលរបស់ខ្មែរមួយ100%ពលភាពល្អអនាម័យខ្ពស់ការវេចខ្
tam rung cùng môn chụp bòn xong pin rung thăm chiết mùi rồi phê rồi khơi nát phong giang sáu trăm mũi sáu na vp thăm chiết có phục lý sầm rộng nâng sốc phết biến nội tam pha mà rứa có mong tam đây trụ sạt nâng phết bàn thế hệ ivan miền ivan rót rồi mục đôi chia sầm liệt bằng tiền anh em cả rồi bắt ba rồi có đôi con đầu phết nâng đầm lại xong rung chỗ mới không phết có mong ivan chấm vp một lần free đặt chun mà phết bàn khét công sáu bú sốc phết bỏ bỏ xa tổ thằng nát phong thằng này thằng chiết kỳ mí thằng nát tam rung cùng môn chụp bòn mùi rồi phê rồi báo cổ sầm liệt bằng tiền mà lúc chắc nâng con mình rồi có đôi sốc sầu ba tập phết nâng con đầu phết sắp sai tiền để chắc bằng hai ba tập phong sầu ba cam rồi bằng lộc nè từ căn lúc tu thêm profit bán cam kỳ liệt tay luôn thôi mười hai trăm tay pi rồi hai trăm đô la បាទអរគុណណាស់សម្រាប់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីតែងតែឧបត្ថម្ភជារៀងរាល់សប្តាហ៍សម្រាប់កម្មវិធីរីត្រីរំធត់នេះដាវីនយប់នេះយើងពិសេសខ្លាំងណាស់យើងជួបជាមួយនឹងតារាកិត្តិយស
ចាតារាគេតយុទ្ធដែលជាไอดอลហើយក៏ដូចជាតារាសំដែងដែលសំដែងសុទ្ធតែរឿងខ្មោចបងប្អូនធ្លាប់ទស្សនារឿងខ្មោចដើមជាជ្វាចារឿងអឺរូបអីគេនាងណាតអីចឹងណាចានាងណុតនាងណាតដែលបីកូនចាំប្តីដល់ប្តីទៅធ្វើសឹកសង្គ្រាមចឹងណាចាបងប្អូនគាត់នៅលឺសូរខ្ញុំប្រហែលដឹងហីបងប្អូនធ្លាប់ឃើញអ្នកណាគេអត់តែឃើញមុខមកគឺខ្លាចបងសុំតែខ្ញុំជួបមុខគាត់ក៏ចង់ខ្លាចវាឥឡូវទៅដែរអឺនិយាយរួមទៅតួគាត់ហ្នឹងខ
hốt sẹt khao mà bà ở đây xử lý ai xử lý khao xử lý hai ô cha cha bàn tay nhom dây đã chặt smart trăng nè đà ra để nhom khai con ông bị say rừng khmao kẹp yon rừng khmao chứ nè nhom khai pin nè khai tìm mồi nó cứ nè niêng lùm on bà nè niêng lùm on nó gì rùm tới cọt nơi con ông sạch rừng tu à tu khmao nó nhom khai để hay nấu khéo nó cũng nhom khai cọt để cọt phật một đặc biệt khmao bà gì rùm tới tụm rong tre bao cọt nó chén một à bị khmao nó xong mỏng bà nó tìm mồi hay tìm pí cứ tu nè niêng nốt bà nè niêng nốt thấy có đây mình chỉ muốn nốt đấy bông tay dương hai đôi sao tay dương tôi sẽ nói được quát ý niêng nốt bà mình đang chỉ muốn ấy đây niệt niệt ơi niệt nước tiền ót chà bà niệt nốt ôn niệt ôn như thế này nốt ôn từ chỗ một ba sao sao bà nhóm khai quát trong thang về đại quát bảo nơi thông thông nó phải thuộc nơi sinh hoạt đất này nè niêng nốt nằng bạn đang nhom bờ nơi không Facebook của friend mới quạt đấy nhom châu nông profile mới quạt chẳng tới mà tôi chỉ quạt ấp tai một khóa của nhom khai đây là khai bà à làm bông được nhìn nhom chẳng chả nhìn nhom quạt là khơi châu mà chụp quạt nhom quạt là khơi quạt nhom hiển sơ dần trai chanh bông chỉ nghiệp su ai đó không ai chả ui bông quan trò được bông trai mình tên cả luôn tăng vì đường không mọi nhưng niệt đường không mọi đạo chơi chơi chả đường trai mình ta đại bông bông mà tôi sơn à cho nó ăn quạt được bồi đường phải đại không mọi cục đường bà chẳng là khăn ông đi tới đây nấy bảy mét rồi đôi chi phục mai bóng pháo chụp hái chụp mùi nồng bị thi cọ khăm áo hay nồng tu sầm đai như đường khăm áo cứ bàn chụp nghe nơi khăn ông đi tới đây nấy tạm đoan bà sống như xưa bà như xưa bà quạt nồng ăn cá có cụ ấy sờ lại nè bóng ru ru riêng mình tè bà châu móc khơi quạt nhôm ru ru riêng để sải nhôm chả nắng một quạt khăm áo bà nồi bóng vậy chẳng tu bay mình quạt mình phát móc còn một nước khăm áo bà đất đam một bò đất đam một cha nhóm một tu chỉ mấy cái này khmao chứ bạc thuê khơi máu phiền nhẹ mong ấy còn tài luôn chỉ khmao chơi xe chỉ bị xe nhóm khai cái này quạt nhưng mà cái này quạt một hay mơ đây bong bong hình thưa một muôn thì một thưa một muôn dương này thay dương chỉ khmao trả lời nó chập tục nhóm chuẩn bị gì mà đưa bong trong lồng chẳng có nào muôn đâu nè ọt bàn tê là xem ơi được rồi đây chân ui nhỉ luôn cảm thấy cứ đang là tha tre máu mạ cái gì có không máu mình mạ cái gì có không máu đâm mẹ này mà hay chơi bong châu luôn luôn cảm thấy nên cho mày nữa cảm thấy đầm rồi ai chả bong sợi phật một chỉ là việc không máu tiệt chẳng bong mẹ làm bạc na sầm mẹ nông ca hay đầm với mặt trời bong thọt không máu hồ chẳng ta bong vô chẳng mạch đai sầm mẹ bảo làm luôn ai nhất nè để xa cảm thấy nên cảm thấy không máu mẹ bong chả để xa cảm thấy nên cảm thấy dễ bị hưởng không máu chẳng bị chớn quạt rồng bay tha một nhóm đôi khmoi sập phát thêm tí tết ai khai chỉ khmoi bình lên khmoi bình sơn đập bay mau chỉ crom vậy đang khmoi đang vậy luôn tới dừng trong hai thanh niên niêng nốt trắng anh đấy dừng ở toàn bán sầm đây sầm ná nè ai si dừng đây là lại nè lại sông school chung một tật bỏ ôn sài sơn chung một đá chung một tật cha bong nè nhóm chung một sáng phò sa đà sáng phò sa đà để sáng phò sa đà nó bừa prai chỉ khmoi phò sa đà nó bài tập đấy chà và phò sát đà nó bài tập đấy sáng sáng này sáng sáng phò sát đà và là cái nhóm hai là niềng nốt đấy nhóm hai là niềng nốt niềng nhiệt này để sao tại cái nông rừng quạt sầm trái nó chỉ muốn niềng nốt niềng nhiệt niềng kiều chà niềng kiều ôi những cái fan fan này quạt hai cái quạt hai cái đại score chỉ muốn đấy mong nhảy tam trăm phía trời tầng của xa nhóm tầng mặt phẹt nhầm để score bóng thò đường ôi chuẩn mực bóng ấy thò đường cái tổ kiều ôi chuẩn chuẩn mực bóng bóng thấy năng ta đại score chỉ muốn bà tại ngày nắng ban score chmua ha cha sbay sbay ta pô ma mật phẹt đã riên chmua khnia chmua phò sđa có thật chơl hai ư mbạch ấy có thật khiu ư chăng pính chật hai mịch hai tới cha chmua chơt ta bây khmeng khmeng đai sơp ôn chnon khôi có quat mơ ta mục bông chơl hai bảy phò sđa hai bảy bông khiu ư khiu tiệt ấy chăng ta đô chmua đô sbot kanat ới phong chăng cha ក្នុងកម្មវិធីមុននោះយើងក៏បានប្រកាស
cái năng đôi chỉ thọ cho mũi bom đệt bồ rây quạt đà ra sầm đài đá nữa bàn bậc cả rộp miền nốt dương xoay như rộp trả ơn khai đa hơi tầm vòng tại rộp khớ nhé nhông tiệm tôn trả ơn phân mình tên tới kháng cồng sơ lập bãi chúng ta có chọp bồ bồ quạt chọp bồ bồ chúng ta có lịch loài to bằng tay cõi máu trong bậc cả mà xa tiết cồng ca nghe dương khang và chạy cái tê khang ấy đến quạt và họ tam Facebook hay còn miền tây nhà khao bờ nẹt miền nốt máu hay còn cả người dân của thưa ca tận nẹt nồng chơi nhà bài chơi bàn chơi nẹt miền thọ phong cảm thì được bao nhiêu thì các bài đọc được bao nhiêu quân trai mà quân mùa khai nó mong tôi còn chụp đà răng cái tự dụng khmoi được bao nhiêu bao nhiêu chào hai tôi thì cái chân bài chơi quạt cùng phong được tháo ôi cảm thấy nâng bờ sân chơi hai bông xây được thọ rừng khmoi để tôi đương đỉnh nhiệt đỉnh nốt đỉnh khiêu ấy nâng máu đằng là o lỡ là o mình tàn chà bà nước nông và tê khmer dân đấy các bạn chưa được bao nhiêu nên trong kênh tha ở toàn miền tua đã ra sầm đáy nào sầm đáy khang đôi cọt thì về khang trong kênh chốt mùi để nông đường cọt sầm đáy nhá na ở miền cát đàm ở chùa hoa tiệt bóng sậy bôn sầm xua tranh bị chặt tại mặt đường tha đập bay đại dương thọt chẳng hết na chả dương miền đại thọt chụp không máu sông bay tại mặt đường mình tên tứ nhưng mà đại thọp chùa bên bên tai bờ tha xua thạc la chứ khai đại chả khai đại bên còn tha mình chỉ khai đó thân tha nơi mình này anh mình ban rồi cô vừa anh lên cao tê khai đại nhớ đại tai bề khắc cục hơn là đại chả khi tháp bề để tới sầm đại nhá bông khi mình tha thì tăng cứ ngạc hai miền bơi miền ấy đôi chút bông cùi lên đàm xoay nhộp chương bay cồn ấy chẳng hai cái ở chùa ấy chẳng chấm xanh, ăn chấm xong bát xong, ta rót vào đây chấm thang. Nhưng khi nào bông cái sầm bông bông chưa chẹt thang nữa các bài bông cùi thò chân miên cây lục bạc bông chân người có mẹ rắm thật là chẹt mình đai bông. Ấp mẹ rắm nó ngay bàn tay thợ lọc cất lượn ai. Chà. Chà thợ lọc cất lượn ai buổi nơi nông chốt chốt nông hưởng muối muối miên ở nơi hưởng chè chía. Dương trần thân nơi khổm trần đá rồi cô nơi lượt lượt nông tê hay chấm lục đài nơi bê đài dương làng côi nắng chè sầm mái tha dương bê dương láng như đài trần đá làng đài trần đá láng bê thoát cái đài trần đá chân chà hay đo tập bê côi lên nắng chè sầm mái tha chúc bồ miền đàng côi nơi có bài nắng nắng đẹp hơn nông chất á à rõ mùi tiết khai bàn sàn thẳng cùng áo chuộc mọi vô bàn tay mùi tiết chỗ bờ miên nặng coi được các bạn nâng cận mệt bờ lô tất khẩn trương bờ lô tất khẩn trương thằng tái nhưng cầm bờ lý môn này tao ai bỏ cha phê chớn cứ ắt đài khan này đường cầm bờ lý nâng cột vớ hai sự nghiệp tua luôn dương toa nâng có cứ nhâm tay tạo thu rồi ngày bờ ngày na tranh sệt cho sệt cho thọt bực ở bực bật hà phê phật bàn thọt tế là nghĩa môn tranh thọt cứ tay tạo thu chẳng bọn thà cùng ao chuột cùng ao dừa chẳng bắt tay đọt pe khuôn ái chạy đái miền tên ao tại châu chốt na mùi mùi chẳng cối miền chốt mùi nút cái một trường hay cái phong mong trường nhóm ọp buổi chơi chọp chốt tập cặp đầm chơi ở đây chả chả một trường đó đo đường chạy chùa đo ta đo ta pe công ca nghĩ còn lang cho sẹp chay đón miền mà pe lúc phải mà máu ăn miền này na lang mà lửa té sao hay nhóm ọp trường chọp thấy tâm tận đăng tham rương ở tè đại dương sông thọt nắng miên pành hà hưởng kề nơi có bài ắt bàn dương tầm đằng mù là hai tay bàn lại cả trường tôi bóng tè nắng ở miền này có bài tam cọt ở kề prap máu thật tè nắng miên ở nè cọt tròn con này nè hai lon lại cả trường tôi bóng cứ cọt nơi ắt bàn nè hai tầm tận đằng rương nó ngày nắng chạy đan ấy ọp chờ hai cầm càng ghế cọt miền lang mà xong hai coi số máy luôn ai tha cho bậc quạt nó bây giờ sẽ lịch mà bây giờ nó lên thân tên nâng nhóm thời thơ mạch cho bậc máu chà lo thằng côi lửa thân mạch có máu ta chẳng máu chẳng máu nhóm thời thơ mạch chướng ọp chơi chọp bởi cho tam chả đá thời tập phẩm miếng thật lẹ mong chẳng tay không hỏi này tay chư xin nó chư chất lập này chẳng chẳng bậc khai thế này riêng mình khai không hỏi thì không hỏi bài gì khai chà mục bên nó không hỏi trên mình nước hai sẽ điên khả niên sao máy thật bậc quạt
tại lẽ sta mà chăng nhom thở thơ mấy bữa trường ọp chơi chộp nè bơ bơ miel tới bơ cho chị đá cái phụ bơ miel tắt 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 rất kịch con nên chăng cha sớm mấy lượt ai lột kê kê mơ khơi dương kê coi tôi một dương tiệt còn ta tha dương ở trường kê chăng mà tháp bị chớn dương mẹ phải lại luôn anh cha bị chớn cứ mau mau cứ nơi nọ rắm luôn anh chăng mong tha chăng mà nhom tha nhom khai tích nhom đôi tha hiện mình khai tích mình tha ót miết chất khai nhỉ mình tha ót để miên bàn tay chị yếm tăng chất tha dương công bà lại luôn anh chà bàn tay rồi đó cứ tăng tập lại luôn anh nhóm chạp ở trong viện môn này nè nên nốt gần như thế chụt thọt làng chữ đá ớt nâng này trong clip video dương môn nâng bong đẹp bởi rấy quát lọc bọ sài vì riêng nên nốt thả làng chữ đá nâng hay chạp lúc đại chạp bạn đã bên ấy quát mến thay chạp chương để chẳng nhóm chồng ấy bốn dây bọ sài thả về đại lục đại chạp nó ta bốn chạp ấy mình chạp chương tua sấy tua mất thẻ cha suộc đời khởi đời chạp, nhóm ạ chạp chương tua sấy chộp chộp chân tới quát ở nghiệm máu tua cha màu chân sấy nhân nâng chạp chương tua sấy này anh nhóm sầm mai khởi ca này mình mơ chốt tận nắng này kề bề dương mà lục hơi dương ngụt tất dương mình bị nhập làng được tiệt. Chà, ý giờ nói nắng kề miền chạ tù tuôn à, bóng cái chạ con giòn. Chạ con, phần đại dương che dần mấy tháng, phần làng thêm mấy ở phật cầm thì môi thì pi thì bay dương đất lại mọi chập trường, mọi dương đột tích này. Đà. Chà, lấy mà chụp nị ơn, chà hai sông hai nịnh nông đường thì cái này. Chà, lấy mà chụp nịnh nộp to, lại nịnh nộp chập trường thiệt đấy chà. Là đang coi nó coi đang phơi đã, ở sau hiên mơ một quả thì một này quả thì được. Một bề chứ nè bà là như mình cầm bật đấy bà được chứ nè nhưng mà trong đăng pì tổ vót nông phần này sờ lập bạc bọc ồn đi bằng tích ta hai phò lấy bàn dịp ồn chô bật lộ nông vi sài sờ lập bạc chà bọn bì tui là bì tui máu lục bốc nhóm gọt đại nhóm châu riêng là sờ lập bạc nó sẽ là sờ chìa lấy phùng mân chất sờ lập bạc chà bì tui máu hạt lập bạc là hồ đo tờ bạn đã chín năm pi pon nhâm châu sơn la sơn la chín năm pon bồn đại cao bảy đã chín năm pi pon pram phật cam kem pro cọt chẳng bàn về tập tu mục chẳng tập tre khmai giảm giảm nữa chẳng cọt từ chơi nơi sơn la chơi nơi sơn la cọt chơi mà crom khnhi chơi ăn phải chơi đọc pram nè từ một phây nè cắn một đôi một phây nè hay cọt hai từ khang phật cam cọt hay chơi nè khu nương lục khu pi slam chung chất slam cao chi lai phu mình chất slam bạn nâng cọt từ chuôi bằng hạt ban dẹp bị bay khai chấn khnông khnông để dẹp về bay khai nâng bạn hạt pi mù than kêu pi cao sầm đại nâng chơi ra ơn pi là biệt nhưng sau chỉ mệt dùng một mệt khăn ấy là biệt mệt ấy biệt mệt cầm sọt mai chê rồi co cầm sọt prọt prạc nè là biệt mệt biết sao tầm miền rồi khó khăn ở biệt sầm đại nó cứ chênh mắc khó khăn nè từng ngọ chẳng ban ban kêu ban mù than kêu nâng chơi ra ơn pi lục hồ nè hồ cọt ban phải hạt nâng chà sầm đại bong sầm đại chẳng miền nam tháp bọc ba ấy nó phải để riêng sầm đại hơi chân chỉ sờ hai mươi sầm đại to bà té bong đồng lấy pe hạt riêng từ bóng bà đọc pe hạt dù tới hiện thảo score của ấy pe một than cứ chụp bong mệt tên nẹt kêu nên là cố quật ao dương che smart thị chứng là pe đại dương smart thị dương trong bàn tua ấy mũi dương thử quay smart thị hơi phẹp luôn anh tha tua nắng mình mệt sang pho đá tai chi đỉnh nụt mình mến sang thoa sát tay chia những khiu chấm cha cha thở mà thị ro tu nâng mụn hái bàn bàn cốt ao gì đấy phía trên cũng mà máu cũng quay mà thị máu chỉ riêng ro thứ ngày cốt ao mà thị hái pi pi từ bốn hiện hiện đôi chân du mẹ đôi từ du thọp du tới ồ bắt chia mụn vỡi ro mà thị mụn từ ro tu khơi mến hai đo từ cày máu và hạ phần đặc cam cọt chơi hơi những nhóm ban cho thọt mùi nông rương nỉnh niệm tái tái chỉ tua nẹp phùng nâng chỉ tua rương nẹp bông cha rương thập bông rương thập bông đại đại ban sầm đáy cứ tua nẹp phùng tình cam tua phò về đại tua phò cọt chân chuôi đầu chừng ngày bị bọc bôn nỉnh niệm đấy tình cam hay đập về khỏi máu rương và tua máu đại nhóm ban sầm đáy rương típ mọi đam chỉ vì cha rương mọi đam chỉ vì rương típ bấy rương pre cái tôn kiều chẳng ban này tập bay rương tập bốn cho luôn cứ rương không mỏi từng ngon chà
khăng đó thằng bông chùm nấu đó thằng có thể chặt khang dướng nha và thế thái á cha quạt bàn do cái rương bông sập đai rương mọi những nốt mọi đam chỉ chia cha mọi cái tôn khiêu á na do tôi chặt sập đai nè và thế thái chẳng pe đại kê do sai phiệp vốn đôi chỉ do rương để bông sập đai từ sập đai nơi và thế thành chẳng sập mẹ bông miên tận nộp miên mô tận nạp phiệp chẳng nào đai sập mẹ pro này nhá na nghiệp nhóm nông niêm dương ở nhà sơ lập bạ mẹ làm tha cha mình một tận nạp hiệp mà dạng đái dương thọ mờ rương kế hả lỡ giờ kế mờ rương dương bình mà đồ mẹ làm tha dương thằng thay anh kia tới dương màu hiệp kia còn mọi tháng dương nom tả rương trồ màu mờ rồi đã lỡ và tê dương hiện trường lươn ấy đai chấm rương dương có tranh tập tiếp xa anh đã chết bàn đôi kia cái đại bị rương màu ตาหนึ่งนดทรอบทอดเรื่องใบสนายหามโนสังเกตนาไอเบียนเรื่องใบสนายหาอัดได้อัดได้บังทอดมองจ่าผู้ไอทรอบแต่เรื่องอบรมแบบเรื่องบอมโดยไตรกรรมจีเรื่องอบรมนั้นเมียนสินสนายหามุ้ยกุยง่ายขึ้นในปนุจบังตัวพอก็อัดแจงง่ายมาแจงง่ายอยู่ปีทอดแจงเมามันเจียระเบียบใบเบาเยอะโดยใบขี้เนี่ยแบบปีเนี้ยในชั่วโมงขี้เนี่ยปะไต่ปะตอบขี้เนี่ยมันให้ยมเอาแต่ท่าโจสินเหียงสไนฮาเพลี้ยมปีนั่งเหียงปัดเป้าเอาโจไงนั่งเหียงเมนสินสไนฮาติดยมแข็งมองทอดอัดเจนยมแข็งจะดบมองให้โดยในชั้นเพื่อตามเมรีนตัวสมาธิสมาธิตัวยังทอดก้นก้มประกันเฉินเป้นมาโจเตี้ยหึงกระพือบ้านเลยตาจบแล้วก่อนเด็กน้องมันอ่ะเอองัวปะเล่นไอ้ปะไปเปล่าเยอะดับชดสไนฮาบุ้ยแต่ชดทอดแกงเดจ้ะแกงสไนฮาคือเติมมันโรยแต่คือแกงรูปสมบัติบอกว่าบริษัทยีสลิเปะกลายปีขมาชดขมาอย่างนี้นะสะอาดสลอสะอาดนะจ้าสลอสะอาดบ่าปันแต่ในแต่ปันแต่สะอาดแบบขมาบ่าพยมเมื่อแต่ในแต่เคยขมาตัวที่ก่อนออกตายขมาอย่างนี้ขนมรูปเรียงขนมรูปทอดก่อนนั่งเมื่อแต่ในแต่เคยขมาโอเตอร์โอมาในแต่เนียงนดได้จ้าจุดก้อนบองใส่สมได้เคยทาเนี่ยภูมิยมไม่ยมเนี่ยเซมาเดียป้าบองจ้าโอ้ยต่อก้นคือทาเมนรูปบองต่อเมื่อสมแบบยมเมื่อใบดองเรื่องบ้องจีบแซ่ชดไอ้ก็หึงดังเยื่อเรื่องไอ้เต้นเนี่ยอากลายได้เป็นนังเนี่ยพุ่มเนี่ยจอกรถช่อชกไปเลยจะด่าอ่อนลิงเกิดด่าการไปทีวุ้ยวุ้ยรถจ้ะนั่นซ้อมเป็นตาจ้าโอ้ยบนแกตึงบนซ้อมหนึ่งนึงให้เป็นนังชดบ้องแสดงกุยสันหลังจ้าสันหลังแบบในจ้าส้มสันหลังแบบนังมาดองบานได้ดักบ้องจุ่มโน้บานดักขยมไหมจะดักกามราบานได้จ้ามันประจำคะแนนยังดอกไปเอายิมเสร็จแล้วประจำคะแนนเหียงคลาดไม่แต่คะแนนไอ้กว่าคลาดได้จ้ะดอกเป็นจังเอายิมจ้ะเอาสมชดอะไรตามยิมกาจ้ะจ้ะแบบจ้ะรงจำปะได้เหมือนเคยเมาอยู่หนึ่งตั้งไปนั่งจ้ะจ้ะจังสมบองสมใจชดขนมอะไรเก๋ตึ้งหาจังบองมีดังท่าทำได้ยังจะขมเอาสลังอ่ะแบบนั่งผู้ไอ้แฟนๆยังกดจองบ้านอ่ะการสลังแบบป่วยคลายนั่งจังเนาะตาฮะตาเลยขับเนี่ยปั่นปั่นสามใบจะเนี่ยจะลงเลยโอ้จ่าบองเมียนเคยประใดยำเต้อเคยเต้ถึงสู้บองยำนองสู้บองยำนองสู้บองยำนองชดประใดอัดเคยประใดช่วยบองบองเตยแต่ตอนนี้จะมวยกันยมเอ้ยเคยเนี่ยบองโอนทาชดกลัวสำดายคือคลาดนะยำสบใบเต้จ้ากดกดทาสำแดงก็เติมยงใหม่นั่งมีบัตรสอดขบุ่มเหมือนแตนมนต์นั่งสำแดงเรื่องไว้มุ้ยจ้ายืนเถอะสมาธิสันในจ้าในชดกลายบนสอบหนึ่งนดนึงชดไงนึงไอทาพินฮะรุโกยืนยืนในแปลผู้ไงการไปชดก้ายืนเจริญบานอาจารย์ขมอยอยู่ตะเถื่อจ้าตะทอดจ้าเจริญบานอาจารย์ขมอยอยู่ตะทอดชดกาไงนึงเตะยายปีจอลพองไอ้พองจังจุยเตะเอาให้มอมต่อถูกสมท่าแผลต่อมอมแต่ยังดังเรื่องดังเรื่องท่าเอายังหาอาจารย์มาขอหาอาจารย์มาขอหลังอาจารย์อาจารย์ยังยังชดยังกาตายังเจออาจารย์
cha khmoi mới mình từ cha khmoi với quật cha phục tiệt đợt ta chăng đôi chim mòn ta dưng đăng rương thầy dưng chơi nhà cha mà khóc dưng thọt ác cao mong tia nong cho phong pleang phong vô mong á tơ ta dưng ôi thục sôm sôm hái còn ta dưng thay chạy đón cái đôi chạy đòn bên đấy còn ta ôi thục sôm thang ở phụ nhom thọt con tê à cha giờ mau nắng chia tua sầm đại tê mình vô mặt phơi mình tên đây chăng ngọc cho cha ngọc cho đo ta vẽ chốt bọn sắp niên nốt chơi mà cha cho lực muốn dừng dừng chơi mà ban là cha không mà ba ta chốt không mà dừng chơi mà cha cả mà bình cha mình cha khi đã thọt cao cha đập mẹ làm thang đập bê để dừng chốt không mà dừng chơi mà cha cá bay chỉ xin nắng viết tay chia sờ bài mình cha bọn sắp niên nốt bay ngờ xin cái lạnh nắng về tới chỉ bắt cá phết sờ bãi cái plain chốt mui cái plain khi nông rương đại dương ắt ban krong tốt á về tới chỉ miền xin bài cái plain mà quên xong tôi bong ta cha đại quạt sốt khỏi kê đại bong cui sờ lằng mộc vẹn mấy nhá đại kê ta ở hai quạt cho khỏi kê ta quạt chỉ đà sầm nấy đó cứ chỉ cha chơi chàng chơi tu quạt tới quạt chỉ tu sầm đài tu sầm đài đại quạt chú ni tới quạt che chơi chơi lấy phần quạt tam nên nè nè phum nè phum dừng chơi quạt là nơi làm mà thọ chỉ muối chẳng phải phân tái biệt tham ban nè phum quạt ban đôi chật tiết quạt che sầm đài dừng tha rương bồ rán dừng chốt cai chứ quạt mơ quạt cha quạt lên đẹp tha ôm còn mơ camera quạt mình chơi mơ quạt âm mình luôn điên mơ camera ấy mình tịch mộng hai ba chị ban xin cái lấy chốt bón sập nắng ban thuần thốt tích trong khối này xin ba chị gặp lại mình chăng ở sân khâm tha chốt nắng ba chị cầm thì bảo dương thử cắt trôi vẹn để bóng sầm đáy nhảy chăng ở khang ở công ca nghe bảo dương anh đang cắt trôi chốt bóng sầm đáy cái lạnh nâng cha chốt để ta cha nơi trong khối kê hay chốt ca để sờ vai nâng chăng bóng ôn để quạt tô sơn cam thi ngày ní chân đánh ban tô sơn cam thi dương dây bị hướng khăm hay ban từ cha ban chốt những lúc không cam bị thi bộ dương bộ từ thôi khối cắt to chỉ một đường cam bị thi nâng trôi đầm bay anh ở tô sơn cứ căn tại khai cha mình khai thò mặt đáy khai bả sợ cha ปอดแท้ตาสาลบบ่อสนน่ะกัดจัดคลักเตื้อนึกเอ้ยนึกมันกลัวอายุคล้ายจังซอกตุ้มพลึมนี้ជាสมบัติធ្វើដំណើររបស់នាងហើយចូលនាងកាន់ឲ្យជាប់ដើម្បីធ្វើដំណើរ โจ้ไปถวายบังคมพระจุลามณีใจใดปรุงเนียงนึ่งแต่มะเนี่ยเองគ្មានอนานอมพลึกติปอดอ่ามาไม่ได้ไม่ได้ใส่มามาๆๆๆเถอะมาๆๆๆเถอะช่วยติดจํามะเนียง ช่วยสกอตนี่จบหมอช่วยสกอตนี่จบหมอเออๆๆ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 ๆ
Samma Tao Tao ơi Sân ơ nên nốt bên đây chăm chốt ra thế để chốt để sải hai phần đây xem đây vừa vậy nè bên đây chăm chốt năng là thế bên chốt trong khối nốt đây bên đây tu ăn số tu đây những nốt nó quạt khơi thành những mình chỉ có màu chứ hay quạt quạt rụt bát những nốt máu quạt rồ là rồ bình tê hay quạt làng từ không tê ắt khơi quạt đằng thà đây nó rụt đây rụt thấy quạt cho cha cho nâng mục tế còn sệt sệt bằng sa
cha ôi phu sơ bò ra cha sầm đai sầm đai bông khlong kom tha lai khnung rưng mong ta krai rưng ko nyom khlai mai ba kom tha lai mok doy khmauch na mai doy sầm leng ko doy sầm leng ko doy khmauch da len cha kam vi thi doy rieng banh da rai vi yo chheu chheu bntai ha sa tae kom tang pi ko tha bong jeung ro tu oi khoeng 6 khai nang lai ro wan khoeng mon dang mon dang chet sa rư ko paap ba ta da sam sầm đai sam bntai khmauch sam ba sa bong sầm đai sam na sam sam sđap tae rieng rieng đuch ôi sbai chất bai khmauch sam mok lop mok ko khmauch bong bong ta sa bong paap cha hay vay da nyom chang suo bong muoy tiet chot pises muoy tiet dai bong bon tae tae thua tamrap ta mai khnung TikTok ko mien dai cha on bong thơ ai nang bong hop kau ai nang ai bong bong hop kau cha chốt cái lấy nó nhập phơi sờ bò bông hốc cơ già à lấy bông ở già sầm sầm đai cái lấy nắng tay cái nào bông nữa nắng già bỏ cái xu ở cái xu thằng già bông xô bông ai nè xu tới sầm đai cái xu thằng mấy lấy nắng cái thằng ôn mà nó ăn kê nhỉ ăn nắng ngay ôn mà nó ăn kê nhỉ mà lấy nhom phơi tay sạm già già cái thời gian mui kê nhỉ hình slow slow á bông già à ôn bông phơi ấy nó ăn toàn kê nhỉ mà nắng hơi ơn ơn hộp cây mạch đấy cha ôi đội nè cha tình yêu thả cam thì bao dương cứ bị xe xong mẹ tha nè thọt môn môn xong đây nhờ chia show môn môn ăn miên rương cắt trâu thì mình tay ngày nay bị xe thoáng tha đà ra cái tự bao dương chơi trâu hay cứ miên show cắt trâu cha show cắt trâu à chốt đại xong đây quạt bài hộp cừ cha hay ở chốt ca chốt đây đã bao giấy môn nắng cứ cắt trâu tình yêu tha nè để tôi xin không cam bị thi được tôi để về thốt sập đá đi chỉ môi nắng bong sấy lại chả phải chieng đà ra cái tự chán đua mình tè tô pi riêng chị chuyên nâng men chốt chả bà rắm chờ nâng hái nâng men riêng cái tôm khiếu riêng cái tôm khiếu chị thom đá dương thọ thường bù rán dương tư dương phẩy chờ chân tư đờ hay dương sang tè tôi mui nghiệp thọ chân tư hái tè nâng tới trăm men nông phẩy nâng men đam chờ thom mui nâng riêng chả ở thế đam nhưng mà score đam ấy bên tai thua hay nơi cô chờ thông mình tên thông bài chỉ bằng màn áo bá hay nơi cô nắng cứ cái lạnh cái tầm co cái bôi chi hay cái vô cao mà tầm co nằng mồm tầm co này nằng cha cái bôi chi hay mưa tới hay nằng khổm cô nắng miền cao miền trạch miền thâm mây miền bỏ đạt miền bay miền thâm mây miền khăn bỏ mà so cụ thâm mây chạy mà chứng mà hay thọt dẹp đầm nắng và đạt tại anh nhá đạt tại anh còn vô vô tầm nắng vô đầm nắng ao niềng khiêu nó còn làng ui hay bài chưa cha nhung nhung ấp chăm thay cặp pua của mán đấy bạn thấy chăm thằng cá nó hay làng đầm nó nhung khọt nghe mà lộn cái làng chờn mà bắt cái nằng cô nó mà cô mà lộn cái làng chờn mà nó môn môn làng tao ở thuộc mùi sần của tam thầm đá nhung ở hào vậy về thoát nhung ở hào vậy mày dơ cứ xông cả mà xông nhung ở hào vậy bắn đao tập bên nó xông ra tiệt hiện làng tới dân đạn tia bay cho anh láng hai xua mẹ tới làng phải pi mai tiệt nhầm đằng tham đam chứ nó phải bảo mãn mai tới hay nó bị lơ nhầm nó mẹ cái cú tiệt làng tầng quê vô cầu ôi cha ở tận đó mình chốt pê cầu này này cha cha chốt pê làng tầng tầng pê cầu này lên nâng thấy cái tam thầm đá cái đặc sai của vật tập hiệp mà dương chấn bọt mùi mẹ chơi cho phải bàn hùng bùng bị lơ chẳng anh ấy đó pê hổm chóp cái đoạn tia chánh cái đó ấy chả đá ở chánh ó cha pleang pleang tao đó cha pleang cho bọ mau rê đám nhâm nơi vô lửa đám nâng mỏ bông nơi tao mà anh tế cha miên cầm ca nghe mùi tiết cọt nơi bị khỏi mệt nhưng đài phần tay cọt cần cọt này những ngày đài đài của ấy nhâm xua máu xua mệt mà quỳ vô trường nơi lửa mệt cho hay cọt nâng cù phải đá phát từ nhóm bên nhà phải lên phát hay bật tết đập về hai miền tròn rừng bay trên rừng cồn khăm ao nhé hay bật chọt đầm chớ hay chọt vô chẳng thể để vô khắng liền máu liền máu thơm mấy tên tia đỏ ấy còn đập về hai sớm mai tết anh nói đại hai gặp lại luôn ai nhé sớm mai tha bắt chọt mẹ chờ chả đá ẩn tia đỏ hời cho bậc kia mừng quên được các bạn nâng nhâm thơm mấy mẹ lột lưỡi trong chờ nâng lột lấy chỗ nhâm nhâm mãi tầng coi vô trường chứ
xếp xe máy ta chốt bơ kê mong cuối các bạn nâng mòn tên tài ấy mà các bạn nâng tiết ôi tặng cuối lăng lần cuối ấy chẳng chè xe máy bà lạc luôn ai luôn thơm mệt anh đang thơm mệt chứ mình xong xe nhờ tay xong thọt con dân phía chán thọt nơi mong của màn này rừng không ạ phía chán tao mệt là ngất mệt là ngất thọt nhưng chắp đam thọt mà mệt là ngất chắp đam thọt hay chuồn cá là ai đặt tổ phứ tổ mệt phứ bàn dương xe mẹ rồi coi chúng cá mong mùi mong pí ấy dương แหละแล้วมุ่นนึงយើងបន្តរឿងនាងខៀវព្រីយទុំខៀវខ្ញុំចង់ទៅរឿងខ្មោចជ័យឈឿនតិចដោយសារតែរឿងហ្នឹងខ្ញុំទស្សនាខ្ញុំមើលច្រើនជាងគេមិនមែនថាខ្ញុំមិនប្រិមិត្តទូទៅក៏គេមើលរឿងហ្នឹងច្រើនដែរណាខ្ញុំចង់ដឹងថាតើខ្សែភាពយន្តមួយហ្នឹងផលិតករូបណាជាអ្នកនិពន្ធហើយដឹកនាំសម្ដែងដែររឿងខ្មោចដើមជ័យឈឿនដែលដឹកនាំដោយបងហេងតូឡានិងបងហុយយ៉ាលេង ហ្នឹងហើយអាសាឬគាត់អឺឃើញគាត់អាសាឃើញគាត់ផុសតាម Facebook ដែរចាគាត់ជំនន់ហ្នឹងថតល្អឥតខ្ចោះសម្រាប់បងលោកហុយយ៉ាលេងនិពន្ធរឿងដូចជាបានច្រើនដែរចាដឹកនាំរឿងបានច្រើនចាបាទទិញខ្មោចទិញផ្ទះហើយអឺផ្ទះខ្មោចទិញបាទផ្ទះខ្មោចទិញបងចែកកម្លាំងទៀតបងបាទរឿងហ្នឹងក៏លោកហុយយ៉ាលេងនឹងអ្នកនិពន្ធ ដឹកនាំដែរហើយយើងប្រហែលជាមានគម្រោងអញ្ជើញលោកហុយយ៉ាលេងនឹងចូលរួមក្នុងកម្មវិធីរាត្រីរំធត់នេះដែរនៅវគ្គក្រោយក្រោយណាចាបាទឥឡូវយើងវិលចូលខ្មោចនាងខៀវវិញខ្ញុំចង់ឲ្យនាងនុតហ្នឹងឥឡូវចូលដល់នាងខៀវម្ដងណាចង់ឲ្យនាងខៀវហ្នឹងបញ្ចេញសូរសៀងវគ្គបំពេកូនល្វើយល្វើយមិនមែនចាប់យំល្វើយល្វើយណាចាបាទបំពេកូនល្វើយល្វើយចាបងប្រកាសជាធ្វើបានជឿជាក់ចាំសូមបងបេដល់ឈុតបលាចា chốt tiếng đây bằng số tiếng cọt đó nè bộ vậy tới ngày nay cứ nhôm sờ bài chặt thòng thà ban thưa âm si cho mùi cha về thi ca đơn đi cha xua bom xây để thọt thọt sờ này chỉ khmao cha hãy ban sập đài khi nung cảm thấy thì chụp cho mùi tu khmao hay về thi co khmao vậy cha về thi co khmao cha kê miên lấy sập mai miên đó cha ca cha khmao thi co cắt nôm lấy về thi co khmao về thi co concert lấy thi co khmao miên này cha về thi co mà cứ bong chùm nâu nâng tay một đôi bà chả ra nó cực cảm thì chả nhìn chúng tầm phẩm phẩm ấy nè bây mất dưỡng gọt xua nhóm chê tại hộp phê chùm nè mình chỉ bây mất chân ta đôi chì bụi mà ấy đáy nè gọt xua lên gọt thà mơ xua mùi mới cảm cảm thì nâng đáy mì ở rong khlai ấy đáy ọt hay đáy chụp đáy ọt thà vì muốn ọt đáy chê khlai thì bàn tay ở lâu khlai bởi kê nhông tiếc khoa nà lưu dùm lên tu ấy bạp tích nó ngược bởi không ai nữ ok cốt ả rộng cốt nó cứ đau tư bằng anh khám áo chả mà đồn chả ấp nó cứ thôn anh thơ cảm thi khám áo tìm còn tại lưu tu ấy cái đó nó ấp hiện đây dễ ngược cùi mưa miên là rộng khai đau tư mà lần ở lại chả xong mẹ bông bê thì thọt chẳng dưng miên chuột gửi ấy phải phải cùi chẳng sao cứ được cùi khai tiếp bông bởi bị chớn ai tham màu bình nhúng nhưng miên chùm nước nâng khá luôn nhưng tay tư cả rụng chúng nhom ôi thuộc từ đòn nào chúng nhom ôi thuộc bòn chẳng tới ta cùng ôi con trai chua cùng ôi con trai vô xong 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 bài ấy chẳng con trai bỏ lui chẳng hay bắt chia ở rương bà tha cô ôi pru thợ bạc khốn ở miền này và tại bờ sân chia rương từng ôi nó cứ bị chớn bờ đâu mà chia bài sờ bài bên cha nhom thọ rương không mau kia chua ở thọp lưỡi cái thằng quạt chua không mau chơi sờ bài đặt không cầm càng nghĩa trong ca nghe thọ thường niềm chạy chuyến nâng niềm nghe thay nâng cái tôn khiếu quạt sợ tạ chua phải đôi chìm tè mọi tình ấy quạt sợ tạ chua phải không bạn ta sùng nghẹp thì nhầm mũi tại đào nát đôi chị ắt sơ nè chà bon sơn môn chẳng tại đó chua ta hiểu sờ bài xong bây ta dừng vậy luôn ai những tháng cho bậc quạt vô là các bài nâng dừng thơm mệt vậy chân hay đào pê tại tình nế dừng sờ mẹ chân tới pê chúng cá thọ xin khmau chân tới thọ thôi mà xin dừng sờ mẹ chúng cá tự tinh nôm nhầm tôi mình cho tinh nôm nhầm đó tại anh mình cho tinh tự tinh chẳng tự tinh nôm hộp chẳng tới trẻ chỉ ngọt không mến đã tới không mến trẻ rụt bị bao bị sao cũng bị rụt phẳng thấy cơ thể làm thằng mơ làm bố biết tới chẳng mơ bố quát đi mất đã đòn nát rụt đòn nằng hãy quật ấp hổm tay nát quật tôi đi quật thôi chẳng ạ ấp chạp làm đo tự tinh nôm mấy tự lọc đau mà với ô
mục khmau tạm bật quạt rốt khlai khmau cha cha tôi chngơ ta cha đà đà na khmai rốt đal nưng cha ở cha bơ rom ta đal mô vịch ô mục khmau chi khmau mèn ni tít bơ tọ chiêm chi hau cha bông cha bơ tọ chăng hau cha cha pê bơ tọ hau nưng pê tê thọt con chọp chọp bạc lang mô tê thưng chụp ỷ ni cha ở tê pụ ñum ca thọt thưng chi chviên nưng nơ sâmẹ nơ nưng thọt tơ chọp rưng mần lang mô vịch còn tại phía trên là bên đã tại ban mục màu chi bị xe chân tới mà đào té ắt sự từ lúc một cái lần từ lại tua xảy dần nhóm xem anh ta bong đội nhóm á đội nhóm nhóm thọt đường màu thọt nơi quật sải cái nhở chả thọt chập màu pì ấy mục muộn đôi chiều mấy tiếng á mình lộc mộc nào bong ngọn thọt chập lia cái lang lan rồi bạc lan bạc bạc chả chứ mà bạc tạ si hồn bạc dục bố còn nghe khơi một dục ở phía chị hay nhóm ta thấy phun thấy nữa nhưng mà đằng luôn á nè chả hưởng mình tan á đó về mà đào tiếc nè khom tiếc còn phật si hay dân chọn làn hay dân đào từ tiệt tại gần đó đào tại để thoát con tại còn khơi một vô còn thay của phu nhân còn tam mờ đó về lao vào lơ rước áo hai đồ áo hai nó chồng từ từ cái một ấy phiền một con ấy đã cắt cái chợ chưa chả đào về tạm phật khăm áo với cắt phật chấp phật hai nhưng bờ áp chồng chợ miền ấy nó là một cái tờ chợ cái chợ bàn chúng cắt nhặt luôn anh đom đom luôn anh hai về cái lá đã cắt cái chợ hai cái chợ bờ vỡ liền kho chồng trăng chợ cái chợ ta ớt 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 khơi dùng luôn anh nó cái chợ nhưng chỗ ớt thời chồng cái chợ ở mình thế sẹp ớt khơi luôn anh nó cái chợ chúng cắt cũng cũng hay đây ta chặt cái chợ mà chăm mẹ nơi ta anh đang luôn anh phải lại luôn anh khăn ông phiền dồn mau mà rương nữa ôn chậm nay về là bao nhiêu ngày đã thọt chậm phía trên mặc khai mông mặc khai cứ từ thọt nơi tì tăng nâng là hô đã chọc bàn lăng mông bình bình ó mặc khai bình chà bộ ấy cá nóng cứ hướng mà rướng chọc phía trên còn thọt thọt mà về nó cứ ở chậm mông ngày nào mỗi chậm ở phía trên nhâm thọt tập về ba con cá nóng liên thân thị đọc liên thân thị đọc về ba con chẳng về ba con cứ thở tại tại chỗ bởi thọt đo châu con vẫn cứ nhầm mặt ai thọt cận chấm pê ba con thân ạ thịt đọp nước bàn chạy chuyền mà rường đo mà chân nắm từ lọc đo ba con tiết bàn bàn cái tôn khiêu mà rường tiền ồ chấm mà chân nắm thọt bàn mà rường hai chân là pê tơi xà lá hiến mình mình phẹ miên lục khu này của con bàn hai xua mà ai giờ làm dương thọt chấm á chà ăn miên bà lai chấm chấm áp sợi ấy thì phủ ấy đời xa ở nơi xà lá chất xà lá bác quát sắp ta chìa phụ khang sơn phạ sơn bay chân qua tha ô côn sơn che che phi chân tặc dương chân thọt chân admin ấy kéo tha hai dương từ nay nom là côn thời từ che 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 còn anh từ cùng phương p cùng đa dây chọn kê chọn ai như chân đó hai tí mũi quan dễ hướng dương cùng cỡ chọn kê chọn ai như mũi tiết chọn kê chọn ai nấc dương mơ khang khổm phong đa ở bị giáp nhưng như chân á à chờ đặt mui của mọi cái ớt cái tôm mui tiết hay mui tiết bây giờ đá cũng chết tham lồn ấy đây đắp mưa mưa khổm phong cũng chọn kia chọn ấy nữa cơ chả bây giờ bây giờ chả miên cù dừng chạy bàn vú dừng vô đường phố mà ta bớt sản phẩm cả sản phẩm chạy miên cù té cứ chập bạt bằng nè so bây thằng lá chiên chạy ra sài lộc cù phong chả bây khác có tranh scrap chả này chả nơi pe để ôn thọt nơi rương bạc chà mong chúng nó cũng lên tận mục phê nhưng cũng ta khlách chà phê xu hình thơ mục thâm ta cũng lên tận mục phê giọng chà cũng sẽ giọng phê chà bài bài giọng giọng nhưng giọng đài chà bọn có giọng chà mấy thi có giọng nhưng mình ta xong mình ta xong ai chăm chăng đăng thà nơi pê để ôn thọt thế ơn này nghe quạt bạc cai bạc nhẹ đài vậy tới pê để ôn thọt rương khmau tràn chăng ôn này chụp rương phai phai khnông chỉ vật rồi gặp ôn vô tha rừng bạc áp bay chìm nưa ạ rụt bay khám màu vậy nâng ôn chưa tham miền đấy rồi gặp bạch đấy nhóm chưa bỏng chưa tham miền chưa bàn tay còn thả trẻ sẽ đấy bất trẻ đại bàn chủ tách chữ phụ ấy bê khlác dương tha chạy đón có đôi chạy đón đôi chì áp bay chìm nưa có đôi nề phụ ấy chung cát lọc tới thọt nư thọt chìm riêng nư nơi nâng khai thay phía chân miền tại dương cho bây tích cực tới cái bài phân ô kê chà phía chân hay đập bây dương bọt nâng hòm vùng ấy chân hòm hòm mà xúc miền trong miền tùa dương mà nè có thà ê à bây nè mà hòm mùi kê nè đây thở ấy chà ui hay bởi nhớ mắt chà bà rõm mê chà xe ta cử lấy hai bì bầy đông chứ ở mất băng chê ta hai nghĩa tất miền phân ô kê bầy nghĩa tất miền phân ô kê bầy à nâng dương bầy hàng lên thì hàng kê cọc bầy mình chưa công phẩm mát á miền phân ô kê bầy đo tại dương thọt chóp
lang lan mà vĩnh lan đê ật chẻ đê chẻ tới mục ật ruột tờ công lan cót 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 chbas nó cót tới phụi ấy dương châu khát cót khlai bạ hưởng khôi chừng ấy nó khôi ca nghe cái cót tha cót châu chieng hay hay cả hay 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 pnật mơ ật miên khôi ấy tưng ơh lan tại tới mục ật ruột mong tới mục ật ruột mọm ta dương chắp arom tha ô ật tê bong mĩnh miên nệ hai kê mau nên ngày ui mấy người kia tao đai đó chà miên này hai kia mau ai mà hòa mùi khnía chà ai mà hòa mùi khnía hai bất chì hai chỉ tông pi mau làm việc đẹp chè hai bình nứt tử công quạt bình nứt mơ khường ai từng ngõ quạt tháp quạt đến trường chắc tử công trường chắc quạt chè khường quạt chè chua chua đai chắc quạt chè ba đai quạt tháp làm ăn mình khôi ấy gì tái làm nó tao mua quạt thối mồm tao mua quạt thối đo ta món ta đơn rương thẳng mấy miên là kia hai kia bay nhẹ nụ bảy nẹt nút cửa lấy tớ ư nấu bảy nó khơi nhật ta nó ngay miên lại hàng màu hay thua nhóm bên bàn làm để chơi tập bóng sợi ôi thục ôi thục xong cả má tông chà ôi thục thắng tờ dương phép thắng hoảm chọc hai hai chơi tầm nơi than bên tơ bộ cái nhóm thở liêm mọc tệ ui phùi dù bờ bộ nâng nâng chạy sợi đây để bán chuốc cư miên ta bán chạy sợi đây hay ở đây dương miên thục bọn hay cứ làm để chơi bên mọc bọn hai chơi ôi tờ tè với nhau bộ nhóm hoảm chọc hai phê sẽ đập bằng nâng là mồm chạy là mồm bây giờ chẳng ấy nữa làm để chơi trơ thò mà đá mà đòn bình bình mình chưa cầm bóng hay tờ con lán còn ọt ọt chất mà đòn bình còn dưa lán còn cho chảnh đòn tiền có thân lá nó miên ấy tế, ớt miên khôi ấy tế, bần tay ngày nó chiêng pi màu dương màu ớt ruột mộng hai mình mến phơi phnom phơi ấy phơi lùm dương thòm đá phơi riếp xa mà nó vì ớt miên ấy cua thả ổ bởi xa lan màu ruột nhỉ chọc ớt rạp kế kế ớt ói tử chà nơi hay đọc bê hói cái thẳng mình đang miên màn hồi nẻ tiên lan bị khôi ấy màu miên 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 cây phẹp nẻ phùm nó có thẳng miên màn nẻ tên là tiên lan bị khôi ấy tiên lan ở đây mau món lan dương à một phay phèm cái ấy á tiên tiên nó đẹp phun khơi nhờ được còn mạch đại bóng đắng đừng mặn nẹt đi tiên lan bị khối ở đây tới xong xay sạch lạnh ở đây tới đập bị trắng trắng á na đập dương quạt biết hai dương hai cây mau hai dương ở trên kia tôi quấn nó sốc sốc dẫm hai cây mau thôi nhóm hai cái nhóm mắt cha bà rắm này hai nhóm khò cất thật đây ao cái đồng chất nhá lên ở bây giờ nó còn hơn này trắng ăn nước man thật đo thật nặng nề to ta hai bàn củ quạt ở thuộc sông mình chân tới ban làm tiền mà đòi ấy mọi thứ kê mình tha mà tôi còn ở cả nơi lúc còn sang bà chờ này chân còn làm tới mình mặt chặt chết cho còn nơi vô nằng chân đòi dương thì lên sao cho mối kế ảnh cần hai bờ rương ở tôn khiếu tua sấy để còn đa tua thôi tròn pè nữa đòi pè dương xua đằng rương cái tháp pè con cái đói ấy cái đói ơi tạt tha lăng ruột hay ôi thuộc hai anh nắng ấy pè hay dương thọt con dương thử ở ở đôi chân dương miền ấy ở stop chơi mà chân thưa chân hái dương đạ khường đại kê thợ pè nắng ấy đạ hái ôi thuộc người thả nắng ấy pè hay tua sấy chứ quạt thở sầm đánh thì châu ăn nữa châu ăn nắng nông hướng châu ăn pè phần đại bị chứ bờ nẹp khung quạt hẹp thả anh nắng ấy quạt châu ăn pè mình thầm ta thọt con nữa nắng ấy quạt châu ăn pè đọc bị dục lắm châu mở chia sắc quạt thai giờ quạt quạt chủ của chân á bằng tay đo tập pe háo châu châu quạt nâng ắt miên thơ ấy ban mộng quạt bậc cắt quạt sờ lọ quạt sờ lóng cho ok cho lại chân tới đất bong bong ở pe để chốt đo cả lóng nâng cái do chân ta chốt cả lóng nâng cái do tua đã sầm đánh thoát rồi còn do tua hơn thoát ắt cái tua sầm đánh để hiệu tạ cam còn hiệp trăm tới nữa á đo pe háo bàn đường tảng hay không hướng dương thở thọ lực tuồn tuồn dương khơi đây cái lạnh nước tuồn tuồn dương áp cha bà rắm thắt cái lạnh nước tuồn bà cho nó rẻ mềm tên nè còn tại dương phơi tam ở bờ bay ní kê bà cho nó rẻ kê bà cho nó lực tuồn đo tình chân dương từ rồi tuồn muối phải ai từ khơi đây từ bốc dương chặt thành nước tuồn đo tập pe pành hạ dục lắm mình pành hạ trôn chân chân mòm ta ba rồi nè snow group ao quạt tê trên pin vì nè tua tua nâng ta ở chỗ quạt quen chỗ mà chẳng quạt chỗ chỗ chẳng cầm càng nghĩa ắt đằng chỗ đằng chẳng bàn ấy hết hết bỏ chào hết bỏ chào là hết đằng chỗ chết bỏ chết chẳng đập lên chặt lên chạy đập tiện chặt lên chạy đập hai bàn cái xu non thắng mấy bàn này chân ấy mà bộ này anh có hơn chỗ nó chơi nè na đại bóng nè nè snow group
Cái chạm thật chỉ tua môi nè nè bà. Ở đây dương hai nét nông rụng mẹn tên kì máu á. Ôi tê bì chô tua sảy dương nâng. Ôi mà chô tư quạt bình. Hai bàn dương xua nóm đừng rương thà. Khâu ấy chẳng nè anh chơi. Nè anh kì lại anh kì ngọc ngặt mò. À lè lô chứ dương thọt con. Nhưng nê chân bế mà dương tự chê cái nê xây chân lâu lai chân á. Nè anh chơi kì lại anh kì ngọc ngặt chê đập bê hói. Xua đơn rương bàn thắng xâm tu ấy chân chân đọc bê xua nè phúng. Tua tình nắng thua lọc kê và chuồn rẻ nâng nâng. Tại kê rư tờ phùng thơ mấy kê tờ phùng thơ mấy kê bảo bằng tua nâng chào hay dương ọt đơn dương mà nơi tua mềm tên. Tua mềm tên hay bê đại dương thua. Dương ọt thúc lại chỉ bê mềm tên. Nên chân rương tầm ná tam sạch rương cư chanh mà khăn khẽ cư mà đôi chân tầm ngọt. Nói tờ bê cư dương chuồn kê đôi nạ phùng. Chà hay dương ọt bàn bìa kê bê nhá. Chà nông sạch rương nâng miên cắt chốt mềm tên châu nào. Cha cắt chốt mềm tên châu phụ ấy tua nâng quạt châu lằng ọc cả lắng chong sờ lọp ấy. Chân thọ đặt cát miên ta chốt bê quạt châu mềm tên. Nơi nông chạc đam rương và tuôn khiêu đại quạt. Và cách chập tới chập màu nâng cư bên con và cách mềm tên chả. Ồ. Ở dưới con thọt bàn tiết ấy phụ ấy. Ôi con xảy ra anh đoàn tiết mới bà con châu làm chân sở lọc. Nông nông nhầm khơi anh chốt bà cách ấy khám mọt, khám co sợi hay. Mình lại chập đây chập chương con tiết ra ôi. Mình chốt cho cái bong áp bây giờ mới cư bật bà cách mẹ. Chắc mình thà bờ như vậy tam chia sát kênh chế bên tay. Bờ xin chế hai đấy bàn dương. Mình chân hay mình cầm nọt chương ôi thuốc xong mình chơi chế hết. Phát chanh mà bình bàn bà nhom chập ở rong chốt mùi nong rương pri gần tôm khiêu á, tại nắng chấm khơi cùi lợn đam chờ hay vô rừng vô côn ba vô côn bay bá rừng bay tiệt đấy hay cùi nó ắt men cùi nghị mộc chòm vậy tức là chấm hiền đang gì là chấm hiền vậy nè lên tập mộc vậy hôm đó nhom mới chốt nó pri sờ bò là hay chòng ao giờ nè niềng khiêu mà đang mà dương chọc nè niềng nốt đó nè niềng khiêu cha là chẳng ai nè niềng khiêu nó phải tranh chốt tận năng tịnh mới giang bệnh đấy đại chỉ vô cầu nó và phần này mới tới khang nè niềng nè tới nè niềng vin đây còn mơ khi nhom đấy ha cảnh nhà ban này khi niềng single cha cảnh nhà ta xong rồi nè niềng khiêu chui phải tranh chốt tận năng tới giờ chốt pê cầu nè ở miền này sạ ca ai một bấy mà ôn một cái sạ ca cha miền bấy nè ôn sao đấy mà sạ ca bông bấy thì vậy cha cây tha bấy đỉnh lên xem đó cha bông sạ cha bấy đỉnh lên nhà ôi cồn mình tan nè và thằng đấy bấy nhom máu đây xong bắp cà sọc tay cha chỉ là việc khnông rương nâng tay mà đong chẳng á bọt chằm bọt đây cả năng miên chằm ấy men bọt ở bọt đây mọi chỉ được lên bọt bọt bê côn bê men lời sáng thế nào tê men đấy tê bọt bê bê chắc tại con bọt bê đôi chờ chả cha con chả nám tầm bê côn bê chay chân cha phần tay hoàn toàn nông hướng à thế cả nông bớt xanh này khi nhom nẹt đặt nòm ấy nhom đặt bọt xanh ngay gần bê cha mà ngay hiện tại đặt bọt xanh cứ cái bật đòi thọt mà cha mẹ bọn thân bọn bọn chạm trang với khóc để đi tại sao bọn pê nó vì anh còn lùi pê chứ này hay dục dục bọn còn lùi nhẹ khổ đã có triền triền pê nó sầm lên có còn lùi mình tên tại bọn mình tên nhóm chạm bọn khác là cái lọn pê con đai hay sập hướng tới chạm đai chẳng sống mọi bọn sập đai gì cho bọn pê đang tàn đồ cha con ơi mẹ kênh tớ rung đáy nứt nơ bài ninh tê ơi con công dung mi snai đai nơ con trai anh sao sao này cả sập đại ô hôi toàn chạm tên mình toàn chạm tên là sập lần một cha cha mình cho sập lần một tiền chốt này cái thà chốt bạc sọ nhóm bạc thằng rôm tiền vòng nhóm mấy bạc thằng sọ bạc thằng rôm linh mang rôm bạc cha ông bạc cha
chắc chẳng ai nè niên viên bê em đang một thọp bê câu nè á ăn thọp miên câu mày một bê chà ta ai đuổi cả bông mình dương sầm lên nhông hiền sọ tích để ra mà dạ năng dương kệ sơ lụa chà nhông kệ sơ lụa trong score mổ chà lấy trong sắp nhông bê mấy bông trong bê bẹp đi chết bê bẹp khao thúc một nhông sẽ điên khao vậy chà xong camera tích máu ở bậc cách thay đi chỉ cầu nữa nè bà bật vô đây sáng mình vô đây chơi mình à hay lên tập một không được đối với bóng hoạt đối với gì mà giang mà nẹt thằng đấy sờ lên tro sao sờ lên tro sao anh ấy sờ lên tro u mà giang mà nẹt giang đấy nhưng đấy score thom à bạn score thom tro u nữa người mà nay sập tới chiếc mắt rung cái á sơn rồi liếc bóng cha ôi sầm đạo đôi quạt tê cha vậy tôi sầm đạo đôi quạt tê tôi bây nay nhầm một bữa nay còn một đôi cha bồng nốt đài cha bữa sáng chỉ miền là ca hát na cha miền là ca miền cái tự do rằng không thay dương ban châu luôn sầm đài cha thọ trên mũi khnhi sang sài biệt duyên chẳng tất nào bồng chầm nố cha và hai chị ai miền sầm khâm thọ miền sầm khâm thọ đại sa đại cam thi dương rồi dương miền cồn miền cầm rồng nằng bậc cao cam thi đại đại sa ta dạ về chật mà chăn nằm dương chụp nông bị bắt covid chẳng và hai chị ai miền nẹt miền Darwin hay nẹt miền nốt miền vọt miền châu rôm chỉ mới khi mà nằm trong ca nghi mà chỉ đốn tiền phòng bài chẳng miền nốt miền ấy trai trai hôm nay vẫn to tiền tết này nông cam bị thi diễn ngày nay cảm thấy để trai rồi thốt tai đôi chứ mà ngày nay thì chạy mà mong được gặp lại mấy cái nhung chả sống cạnh tinh môn này bong máu đi môn nâng pe nâng dương mình từ mạch áp nông của tụt bệnh miên phèm nhưng trong tham môn máu nó giờ sập khơi giờ mai giờ hơi phèm áo này sập sao ta đọc pe khang cầm càng nghe hai bong máu ở cả mấy thi dương cứ mong giờ sập chả mong ách đẹp bán đấy sao mong giờ sập ấy đấy chả ngày nay để cầm càng nghe dương ngày nay để hiện lạ lùa chả ăn chưa rồi đó bong lạ lùa to đó chung tiếp nâng chạ sơn đánh ngày nay ui ở tên ngày nay chạ sơn đánh đo tạc còn lạ lùa tao thuộc nó này thuộc cục này ngày nắng á chúng mình đang nơi linh nhân lên chấm lại tòng tha nhóm cầm rô giờ sắp khơi khăm ơi cha bị chớn bởi tua chia giờ sắp khơi khăm ơi cái nhóm chân đây tai ngày nấy môn mau cảm thấy dẹp ta dục mình giờ sắp khơi cái nom tư đôi ở việc te ở bồ ran te ở đôi giờ kia thắm mò bồ ran đi lập biệt đi lang phnom chứ nghe tới hay lập cái lái nướng xẹp tới tham miền bị po cái đã tăng rục xẹp tới nướng xẹp mà hả bị po ấy tăng rục sạ sọc sạ sọc đó cái là cả muôn tê cả muôn xẹp đó từ cái má mọi miền tiền mọi miền tên hay tăng chất thắc nông ở lưng nhưng nông vừa sọc nữa ta ắt khla chì ắt khla chì bên tai xẹp đo ngày đo tại trong khối nơi vừa sọc tam bả lại tơ ta tam long phong ở bếp mao cái bài khuôn phong tam tiền đầy phong tiền trường phong mao hong cái bài khuôn là hốt lần nhâm phe lần nhâm nông vừa sọc lần phe này hai lục ta nhưng mỏng so thoa hai lục ta mao mỏng bàn tơ bình bạt mình mau ngày nâng chùm lại tên bạn tới bên bạc tôi tới nhóm phía bình đi hai nhóm hai lục ta nhóm mau mà sổ thoa phong nó không bởi lưng nó không dự sắp nâng cứ sổ thoa phong hai lục ta phong thả lục ta hai lục ta mà chui chào phong chết được đánh ở tư sau lục ta mà chui chào phong được đánh ở tư sau mà hoa phong mà hoa bài phong mà ô đầy phong hay là biết thắng không thắng mấy khai chứ còn muốn mau mà đón còn muốn mà đón mau xả sập mình tên mà đón cầm muôn mà đón xả sập mình tên thôi. Ta mình chơi mình đấy ạ. Tới rồi cầm muôn đôi này đôi ông sợi này chắc nè. Chắc nên mà hoang từ hoang mau miền tầng côn miền tầng chắc miền tầng khmê mau. Hai mau tia đôi nhà miền thấy nó không nó miền mật phe nhưng mà nét. Quát đại nhom piêu piêu nỉ hai lục ba nhom mất đời sai. Quát xẹp tạt đập. Bà chạy trong khối tha vô bà lưỡng phụ mạng nhưng ta bắt ở phòng bơm vậy vậy. Nó xoay tạp bi, nó xoay tạp bi, nó không khuôn nên nó lê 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 chất. Đó phải
ừ ở ban này lục ta mà chui nhung phong lục ta mà chui nhung phong sâu thò phong phong hai cái lưỡng quạt nó màu vinh hai cái lưỡng quạt màu vinh ban đằng luôn ừ cho sập ngày nắng che thưa ấy khai rồi ngay bật tôi rồi đóng bật tôi chỉ sập khơi khắm cái nhung phong đặc tim môi đã khang ở dương khoan hàng từ bông màu cảm thấy mình thốt bông còn sọc cả nọ hay mặt đó có đa châu mặt nâng xịt dữ mong hãy ôi thuộc ê hay xong bây giờ nhóm giúp mình còn giờ sọc bạp nâng bông giờ sọc bệnh bông chân tư được biết được cái lại là ăn chân mà ta mình được xảy cái vẹp tha cái chạm mình chú quay hay chụp như mình kê quay kê hay tha không muốn chú tôi thì chậm bòi sọ kê chân chậm bòi sọ kê hay vô tiền nâng nâng tiền được như chân vô tiền mà đạn luôn tao tao sốt này một tao sạ bay chụp bay thôi sốt này một tao sạ bay chào phải sốt em tệ về sau phải cà phê sạ hàng xong khô ấy nó sốt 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 rồi mọi người thì khác nhưng mà tranh bạt á hay dọc khi là cây cây thay cây chụp riêng cây tam nhầm đúng rồi dục mình nó một lần màu cảm thì dường như ha chẳng bong sấy còn giờ sập khơi nhưng còn sập khơi về về chuôn khi này không phải để mua để chơi để màu cảm thì hay giờ sập khơi bà chà bật thả ở chụp hưởng không màu chơi mền tên để chị ắt ở đại ban chùa với bản thân thua lọp được thua lọp ở bên tay mình đánh tao bỏ tay chứ thua lọp ở được kiện lên nhưng bị giáo lắm lên nhưng bị giáo được nơi không có tốt họp chứ có từ tọt thằng khường thằng thằng được chỉ thằng cả su nhầm thằng cả su tròn sắc hoặc tọt phạt chừng phạt chứng về phạt mốc khơi cả tôi nên cơ phạt chừng chó lại chó khởi cơ khăng hay miên ta muôi nó ngà thăm xe ngàn cơ tại đặt đây là nó ăn miếng chảo tề tờ lọp màu vĩnh điên trăm mờ điên trăm mớ có to tiết phải tiết chả mơ tới đi cồn không hay mỏng á lên cả xu trong sọ nhôm á đòi nhôm thắng bực khoản bắp to tiết mờ lần thay nhọt khởi nhảy nhôm khởi nhôm trăm mờ tờ thăm cả xu trong sọ nhôm nâng ngay xong á có to lên tiết to lỏng cơ chứ mỏng lớn về tầm nớp phơn po phơn phừ khục lại nên chẳng về khá chia sát tầm nớp tới khmer mình nữ kê chầm non khối cái tai ta đồ bọt cà cật về chỉ thòm đa cà vì bọt này sống cùng thòm đa phần tai bờ sân chỉ nẹn na để quạt chứa quạt nơi để chứa hay bờ quạt mình chứa tới trăm quạt khơi luôn này trăm quạt khơi to mà đo ngay chân tới rồi còn mấy tới nắng quạt cũng thể chứa thì kì tràn có tay tại bìp thiệp tới khang và tê lô khang lạnh kì này bị chia sẻ kì chươn lươn ở hai hay bà tê dương nơi chưa bài một chân chân tới bên nôm ơi bà tê chết mình rì chùm ra là nắng xe tại quạt tha quạt vô lên chà nâng là xe lực quạt vô lên phủ ấy tam thò mặt đá chùm nứa sát sá bà sân chìa ngọt miến chàng dự thà chùm nứa sát sá phía chớn cư vui bẹp toàn mối rương ọp rung chất rương ở ập rộng chất rừng phiền phải đá chất nâng anh bác sân chỉ dừng khuyên chùm nứa dừng khuyên xa xa tờ ná dừng ngươi dừng phương dừng chơi chỉ tì hò chứng tam thòm đáp bác sân chỉ dừng nâng miên chùm nứa nông khuôn miên ếch nông khuôn tờ ná cả đó cái dừng ao làm tôn dừng cổ rụp đài chứng rụp bọt này riêp rồi sẵn đập
sẵn đập này sẵn cốm tâm thầm đá. Mình ách, mình thầm mình ách ấy. Tại anh ta miên sá sá ná nơ sá tâm là hốt. Mình thầm sá sá ná bộ bột rư gó sá sá ná kru rư gó sá sá ná Muslim rư Islam ấy tới tâm thầm đá. Nông chùm nửa sá sá ná mà rộp bọt này ca priên bà đá. Bà kê cứ miên mà bài môi môi bà kê thường ơ hai đập bây dưng. Phải vô mình tên tới sát tờ ọp rùm play chết mà nữ ai thua lộ. Dương bài từ mơ kháng và tế thầy dân giới tháng mẹ chư rừng dân chẳng vì mòm ôi và tế chị đã đi chìm ra ơn rư gò áp áo ơn bạch nhà ấy chẳng hả ná. Và nà dương xâm lăng mơ và tế thầy nữa và tế thầy kê chư rừng chẳng chẳng sẵn đại thầy chả ơn chương dương phong chả ơn bà kê nơi ta đi chìm ra ơn chẳng thế nhưng kết thà mà dương cua tài riêng bây mất mùi chùm nguồn đó dương miên sạp dương cua tài thầy đã sang bà nhóm kết thà bây mất dương mùi chùm nguồn nâng dương cua tài phạc đô nông ca rì côn bà nông ca rì côn cầm oi tháng bà tê kê kê chương lươn hao ấy dương nơi chư rương bài bằng chăng bà tê kê kê chương lươn mến bàn tay bà tê dương viên nơi miên rương bài ạ rụp bầy rương dương ạ rụp bầy hay rương dương cư chìa bà tê môi đài cao ớt môn bà tê thái tiệt chẳng bà sân dì dương ao ấy ở kê chả thơ hay dương tựa xa kê hay dương mình tựa xa kê rôn ai chẳng dương công ấy ở đi biệt chả lục thang bà mình chui chốt mình chui chá xung cụ vô chương riêng tập chẳng hắn á chà bà ta nhầm khơi nhầm bông xung bày tà restaurant ở rung mì than xem xên cái khi sơ tờ riêng bụi khmai tặng ọ hả lỡ chà riêng bụi khmai chùm ngón môn á tặng tè chơ tặng ấy cường xung rong cường tóc cường tui khơi miên hay xung bày tờ tam tiktok tam ấy dương nâng còn nội tờ miên nhạc liệt bẹ bổ ràn chờ này chà hay nịch nhóm quam trò bền tè xung bày tờ chà riêng khá nhóm mà nông cảm bởi thi nâng cổ bẹ bài bổ ràn đai chà dương chân đôi lục hành lệch dương vô bây ni và bật thoa chùm nưa mà chùm nưa nóng tới bệnh thiệp chùm mùi nâng bật tế đá tây. Còn tế đó là bật tế đá tây. Cái bài dây xa lạnh và bật thoa và bây ni kì ao tầm lây bỏ dương bệnh bà. Chẳng xong ao dương chìa chìm chạc đam. Chìa chôn nàng chìa khám ái nè. Chìa bật tế đá bỏ dương nâng dương chế thay đại xa. Chô ruôn thay đại xa nơi và bật thoa và bây ni bỏ khám ái dương tế. Cô viên là ô đài gồm hỏi thao bọc lăng dương chế thay của mát bọc lăng chết tại mình ơi tầm lây đó là bạch bóng và tê chết khang kia vô tới đang trong tới tiêm tiền trong ban vô một bình và tiệm qua nâng nẹ chết đắng người chẳng là dương dừng kết khơi cái lon tới có miên chẳng là tê đè miên nơi khăn ông đá dương ở non miên thay ra xa thì đó là bạch bóng lại bàn sạch đại nó tới kế kia ơi tầm lây kia cổ rục bộ chì và chết sạch đáy trong khơi nhờ lục rưu thoa miên non muối đây anh dây thay chi bổ hụt sâu chi bẩn đất nè trô trông nơi chùm nè đăng phân này chùm đưa nâng sạc sạc chi bị xếch nông bột sạc sạc quạt chạy đăng chơi chạy khăn bền tèm bàn tay đo tới bộ côn mùi chùm nuôn quạt ọt bàn dù đăng ọt bàn xoay dù vì quạt tới chi miên ca bổ mạt bảo bị ọt xong rồi nơi chẳng tèm nhằm kết tha mà nụ đôi quạt bà sân chi bà tê đặt tay kia mưa khơi kia bật kế bất chỉ vô tay rồi và kế bất chỉ vô tay rồi rồi xa tại quạt nó chùm nai pê về lia tơ tại môi chỉ vật nông ca sắc xa sao chiều các buôn sắc xa sao chiều hay vật tròn tròn rồi các buôn chụp mặt môi chụp nôn tục đó nè mà nụ bài chụp bón nó gọi đôi nè chụp nôn cái loại còn lại chẳng nhom còn đây trong sân nông cô đa dân na dương che ao tầm lai ở vây đại chi được bỏ dương và ở vây đại chi được bỏ dương nó dương châu ruộng thay để xa tìm ở miền tây đã biến nguyên ấy bắt hai miền tết cho mùa giờ nè miền núi cha sầm đẹp nhóm cư tha ngày như cư ở quân bò mình ta là bạn này chơi châu ruộng nông cam thì được bỏ dương hai ở ban đi rộng rằng không có bài tại một đoàn vì ca sầm đai cả đôi chi miền bảy hà ấy khác bên đã tới thọ nâng chỗ hướng ấy khác hướng gặp lại cha hướng một sọt cha hướng đã khu chất mình ăn chạy bàn cha chẳng bật sau ngày như cư cha đằng chờ bị cọt chẳng sầm đẹp nhóm mất và sân là ngày khỏi tới thọ hướng ai đang tăng sầm thị định cọt cô còn lo mắc bên tới thọ hướng ở đây tăng sầm thị em và thà chụp trăng giống như sầm ấy nó khơi bà chẳng từ bà sập chầu chẳng tức là khơi dùng bù chẳng từ ta lấy dương miên thì sao tham ấy cha ở sầm thị cha hay nhóm miên tập biệt bên tha ở cha ở bong bồn ở khnì sum chui còn trâu và bờ thọ khăm ai cha chui thay đã xa và bờ thọ khăm ai bồ dương miên xẻ bay chân dương chạy thay đã xa ba mỏng bột tiết ơi cha bờ dương ba trăm từ bẹ tam thưa tám mà dương còn từ tục nông chất dương của dương như là làm thang chia tham ăn chẳng ngắn nha cha nè niềng nốt bên ấy trời bỏ sai bật hàm thế chỉ trong khảo
จ้าជាចុងក្រោយសូមអរគុណកម្មវិធីចា៎រីត្រីរន្ធត់បាទបាទផ្ដល់កិត្តិយសឲ្យខ្ញុំបានមកចូលរួមប្រពាត់សម្ភារចា៎យ៉ាងក្បោះក្បាយប្រជារៀបរាប់រៀបរាប់យ៉ាងមានសេរីភាពអំពីរឿងក្នុងចិត្តរឿងអបិយជំនឿជាងការយើងតែនិយាយជាមួយគេ rương kê tha nẹ đại quật ắt chứ có thắng chưa tập đây tập đà nẹ đại quật chứ ú chừng hơi chỉ chân cái có xôm đại đám tư ông dùng về sự mày thay cha dương chơi diếm thai để xa và bắt thoa bồ rán dương dương chơi diếm chân này rồi với đại tụng nước máu sự nghiệp dương ai vừa vậy vậy group giang đam bay là bài dương dương là bài dương kê là bài kê dương pê khác dương cầm khăn thà kê lui được cái plan được cái chấm lòng ai dương dương cầm khoa làm bay ai kê thưa cột giang làm bay là ô bật kê chà chăng kê thưa cột giang nơi không thà cô ca thành mũi làm bay là ô bật kê chăng dương công chi dương pra ở chật mũi tháng khăn kê được cầm mấy kê thưa làm bay bật kê chăng dương luôn ai cô tập nhẹ lật há dương thưa làm bay bật dương chăng bồ rán mình chưa sao mày mình bỏ tê bồ rán cái dương miến sao mày tầm nếp cái dương miến dương miến tăng pi là ăn phân nôm miến phơi cầm nú miến đòn cô miến đó à kia lăng rộp sập chuẩn chăng tam thầm đá sao mày cao mũi mũi bị bọt bị mũi tơ mũi bị mũi tơ mũi cứ à sai lên nhẹ chấm nón cái đó quạt bật to quạt thay quạt thử chăng ở con mình tan bọc bài đặt thọ đến tham ao vậy nè bà khang con vô đăng si bà thọ chân vô hà sa khang cái đó có bọc bài nè này bà chẳng ở con nè, sản phẩm vật thẩm mỹ bọc nè niềng nốt chụp một bình bọc quạt nên cứ sang pasta mà pasta sang pasta mà bàn đo kê từ vô nơi khnông cam vịt thì tre rồn thốt nơi khnông sạp đà đi hay chia trong cái đó nếu như còn miền chia cần chọc thả bị ca phòng đá này cần chọc thả bị ca nít tự bàn vì mà chả ôp thấm nên đôi chia tôi gọi thomas chia bạn tôi mua bón bao bánh đòi sao thiệt vai sòng khăn sòng khắn cà phê sọc phê chấm để sai lòng nâng sòng tiền chiêm nâng cầm đặt chia score bay hạ thở hốt đo bản bơ chặt bằng buồn thở ở sọc phê rò không anh chiêm quay bị thong chia tê có mang phim bắt bao kê hạ than phim sập cảm sinh thiền miên lộ cứ đừng chọc đôi chia sạch cầu nghiết sạch trụ nghiết nâng sạch mòn nghiết để miên đôi chia chứng anh bị sai nâng chia phải tập hợp rồi bắt không ai mua hết rồi phê rồi còn phê rò anh em mày có cả với chọc bắt bao bài sòng đá tiền rồi chia thomas này nâng rồi chia thở thế này thật chứng anh chẳng hạn như hốt đo lướt bay bắt chung bao kê hạ than tiền mà phê băng khát cồng ฟอมสมัครมกมรมวีพีธรรมชาติโมทนะเพียบผลิตภัณฑ์ขมายดมบงเกบองอ้อผลัดตามรุ่งผมมันจะปอนซ่อมปีมรุ่งธรรมชาติหน่วยร้อยเพร่ร้อยเคยนัดพอยังฉบับแต่มุ้ยสัปดาห์วีพีธรรมชาติประพบในสำหรับหนึ่งสกปรกเมียนลูกตามฟ้ามาหรือกระมังตามในทุสัตว์หนึ่งเพศบ้านเดียกอีวัน มีไอ้วันรับรวยมุกโดยเจียสมเด็จผมเปียอเมริการะบบปลาปลาประกอบด้วยคนอพยพนั่งดำไหลซ่อมร่มโจมเออร์ครองเพย์กับมองไอ้วันจับพีพีมกลางฟรีดักจูนมาไพ่ปรางแคดกรงสาบูสกปรกเพียบออออซาตัวผลิตภัณฑ์ทำไมที่มีจีกีมีผลิตภัณฑ์รูปปุ่มจับปอนหมวยร้อยเพร่ร้อยเบาโกะสมนิบอมเปียมนุษย์จ้างนั่งโกนขมิงประกอบด้วยซอกสวัสดิ์ตะเพียบนั่งก้นอพยพซักสายเปียในจักรกันบังไฮผลิตภัณฑ์สิวากันระบบหลบเนี่ยแต่กันนุ๊กตุ๊กยังโปรตีนบ้านกำปีเรียตราย
Tập tôn sẽ coi chung mua hả? Nè nè nốt miền ấy đám nhà tại căn tu sinh địa chôn cơ đồ chi phục mại bóng ôn cơ đồ chi ca thay ngầm nò côn tạ đo mà cha ôm thầm cảm thi này bà. Chà chỉ chân cái nên nhâm sôm ở côn đo cảm thi việc đây hốt tại bàn đo kết yếu anh nhâm bàn châu rúm nâng ở côn đo mà cha ôm thầm cảm thi tiếng ở đại bàn ôm thầm quan tro cam thi để trai run thốt ni cần lòng mà cha hai có sừng khâm tham biên cha ôp tham cam thi thay nâng ban cho rùm ôp tham bàn to tiệt cha ở quần vòng tay được khnì cha mà ở quần nè đào vòt miền bờ mẹ niềng nốt nơi khung để trai ni hai cam bị thi dương cơ sôm chìm riệp chun đào bọc mai bóng ôn được du lục ta phong đại tha studio diamond media cứ dương miền phê chỉ play cá đó từ pì hay pì muối diamond media tv cứ sản phẩm chạm sai tại cam bị thi đi tới đồng thốt tại bản đó hay pì tì pì cứ diamond media đáy bàn tay dương riệp chom chỉ pì được đính rồi có dương cho thọt nơi cam bị thi cả bốn media tam mà đã khai trong xem phòng đài bà có xong ở con đó là studio diamond media để bàn riệp chom chỉ sản phẩm bẹ đó là vì thi ca rồi đi cái đôi chị vì thi có hay nằm nhiều cái để du dương mà không được trai đi dạng sọc xa hạt person bà prey mất trong thọt chị prey vật đính kháng studio dương cư miên chị xâm lý bằng phẹt bà xâm rạp chùa thọt khăn ông đồng lai xâm rộng bà ai thọt nơi khăn ông studio này cậu bán rồi có thọt nơi kháng krai cậu bán này
xong lúc này tầm nè tầm đông một căn phê cái robot diamond media cho bà rồi cho nên xong bác cam bị thi rồi tới đây thốt bán chiên cho một đoàn thì mình chọc hỏi bà sân bà phục mai bóng ổn lục dây lục ta nâng bây mất miên rừng rùn thốt bẹ con đã nâng chùm nứa nâng ạt cầm băng xinh xinh trong thơ ca chạy rùm lê tam rồi dạy cam bị thi rồi tới đây thốt xong thơ ca tầm nè tầm đông một căn phê cái robot diamond media bà mình tay bắn đốc bà sân bà lúc nào nên cả nhà nâng bây mất trong sọc xài nơi bà lật tập hòn nên miết nam là dạ cảm bị thi tới đồng thốt lúc nãy có ai tùm nãy tùm nông một căn phê rồi bỏ đầy mất mê địa mà được như còn lại bà dân khi nhóm xông cửa rộp chùn bố bộng mai bóng phố nội dây lục ca nâng bây mất ở chút tay xâm nang lõ sự bân lõ nơi khi nông đi tới đi rụp đi xâm rạp bên đi khi bạn xem chùm nô nên khi nhóm nâng nào bến xông ở con xông chùm đi bì riêng đầy xua xa đầy ទឹកក្រែធម្មជាតិបាត់ទុំមួយវងកោពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ៗការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករបេះហាហរហូតដល់7.9ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អគ្មានជាងវ័យពីធម្មជាតិគេក៏មកលៀងដឹកដល់គេហាត់ថានគ្រាមសប្បកម្មសិងឃៀងមានលក់គ្រឿងកញ្ចប់ដូចជាសាច់គោងៀតសាច់ជ្រូកងៀតនិងសាច់មាន់ងៀតដែលមានរសជាតិឆ្ងាញ់ពិសេសនិងជាផលិតផលរបស់ខ្មែរមួយរយភាគរយគុណភាពល្អអនាម័យខ្ពស់ការវេចខ្
ับตามรูปปุ่มมอนจูปอนซ้อมปีมรุมธรรมชาติงวยร้อยเพรย์เคยนัตพอยังฉบับกระมุ้ยสัปดาห์วีพีธรรมชาติประพบในสำหรับหนึ่งสกปรกเมียนโลกตามฟาร์มาหรือกระมองตามในทุสัตว์หนึ่งเพศบ้านเดียกอีวันเมียนไอวันรอบร้อยมุกโดยเชี่ยสมเด็จผมเปียอเมริกาโรบบ้าปะประกอบด้วยคนอพยพนั่งดำไหลซ้อมรุมโจมเออร์ครองเพย์กระมองไอวันจับปีปีมกนั้นฟรีดับจูนมาไพ่ปรางแค่กรงสาบูสกปรกบ๊อบอซาตัวผลัดพอลทำไมที่เมียนจีกินนี้ผลัดตามรูปปุ่มมอนจูปอนมวยร้อยเพรย์เบาโกสมเด็จผมเปียมนุษย์จักรนั่งโอนเขมรประกอบด้วยสกสวัสดิ์อพยพนั่งคนอพยพซับสายเพียงในจักรบังไฮผลัดพอลสิวากรรมระบบหลบเนี่ยแต่การลุกตู้แทนประเทศบางกำปีเรียตรายรุ่นมวยขายตั้งแต่ปี